Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Nakatabay ka madigdi sa 97.5 Bangon OK FM. Siringman sa simulcast sa PBN TV5 FB Live. Oras eksaktong alas 5:30. Aksyon Bareta sa OKFM. Mga bareta sa Radyo Nasyonal, Internasyonal, Karawan, Showbiz, Salud at Sinegosyo sa inunang maantabayanan digdi sa mas pinakusog, mas pinahiwas at mas pinagayon na DZOK-FM 97.5. Lunes hasta Sabado, alas 5:30 hasta alas 6:45. Kaibahan ang mga maaasahan asin malalauman ng mga broadcasters. Kaibahan ang mga reporters na mapaabot ng mga lokal na bareta sa luwas ka istasyon. Aksyon Bareta sa OKFM. Buenos dias, good morning, Maranadaw, Pilipinas. Alaw po ni na Biyernes, 22 kan Enero taon na 2021. Digdi sa Bangon Aksyon Bareta sa mga lingkod. Ako po si Danny Aurios. Ini man po, sa Ron Enon. Lado Teknikal, Kapitan Jonathan Lopez. Aksyon Bareta sa OKFM. Enod sa mga pamayukan barita sa lado lokal, anom na mga district engineer sa Bicol, inukag na ni Secretary Mark Villar. Aksyon Bareta sa OKFM. Listahan kang gagastusan kan 1.4 billion na budget kan city. Ipinalawas. Aksyon Bareta sa OKFM. DILD nagpatanil sa mga lokal na gobyerno makasikaso na sa road clearing operation. Aksyon Bareta sa OKFM. Tagapili na pinagdudahan na may bitbit na new variant kan COVID-19 nagnegatibo sa RT-PCR test. Aksyon Bareta sa OKFM. Posibleng pagbalikan face-to-face classes sa DepEd ibinasura na. Aksyon Bareta sa OKFM. Private Motor Vehicle Inspection Center sa Pili. Binisita na kang LTO. Aksyon Bareta sa OKFM. Bados, bawal mo na magpa-bakuna kontra COVID-19. Aksyon Bareta sa OKFM. Death anniversary kan SUP 44. Sabay-sabay na pigatawanan atensyon sa mga regional office kan PNP. Aksyon Bareta sa OKFM. Subtest ulit sa mga mapuling mga overseas Filipino workers. Aksyon Bareta sa OKFM. Sa NBA, sarabay na pagkawat ninda Kevin Durant, Kyrie Irving, asinman James Harden, daog. Aksyon Bareta sa OKFM. Yan nagkapara sa mga pamayukan barita lokal at nasyonal. Ang detalles pagkatapos ka nagkapara mga pagramdom. Hali kay Kapitan Jonathan Lopez. Sunrise nagsasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee, 14 in 1 plus 1. Rise Coffee, puro-puro ang sangkap. Rise Coffee, enjoy ka na healthy pa. Rise Coffee sa morning, Rise Coffee sa evening, Rise Coffee any time of the day for a healthy family.
Unang sa details ka na baritahin sa lado nasyonal, dako na pagkakataon na libre doon na muna sa vaccination programa ang mga balos base sa rekomendasyon kan World Health Organization tangarig na man makapiktar sa ng pinagdadarang aki. Sinabi ni Health Undersecretary Spokesperson na Maria Rosario Berere na pinag-abiso sa sendakan WHO o kay man World Health Organization na dahil na muna ibali sa mga listahan ang mga bados tangarig pabukunan urog na kan Pfizer BioNTech. Sinabi pa kan DOH na ikukonsulta man girari na sa mga eksperto urog na sa mga doktor sa bados o sa mga gynecology tangarig makuhaan sa idang opinion maparipit man sa COVID-19 vaccine kung na dapat sila dahil na muna bakunan magkakakay mo na sila nin meeting tangarig makuhaan sa idang lado tangarig masiguro kung kinakaipon o dahil pabakunan ang mga bados base sa bisyo ka na WHO kung ansarong bados high exposure sa COVID-19 sa mga pasyente. Napag-araman pa sa pag-adal ka na WHO na ang bados dakulang pagkakataon na delikado sa namawaan ka na virus. Pero baka ni ang bados mas delikado pa ang saydang pinagdadarang tao sa tulak kung naman kasiguran na kung masaksakanin bakuna laban sa virus. Aksyon Bareta sa OKFM. Nakatalaan na magtipon-tipon sa Laucan City Hall o kaya man PSO Training Center ang nagabos na mga siklista, motorista, silibapan mga local business sector. Tanganin silang pag-ulayan kung paano papatamaon ang paggagamit nin na bisikleta digdi sa naga, lalo na sa paggamit kan tinampo at asin ang pagkataon naman nin na proteksyon sa mga bisikleta para naman sa mga may establishmento komersyal. Piga desisyonan ini kan lokal na gobyerno kan nasunod ng naga na magkaigwanin na bike lane na consultation na sinibapang mga concern. Iyan huli namang kan igwamanin mga reklamo para naman sa mga may kagsadir nin mga sasakyan na igwanin mga nagagamit nin bisikleta na halos iyon na may kagsadir kan tinampo. May mga pagkakataon pa na mga bagito sa na nagagamit kan bisikleta na una mo nagkakarawat na nakakaulang na sa gilid kan gilid sa kunda tao kan na tinampo. Matatandaan ang Public Safety Office pati naman ang City Engineer's Office nagabugtak nin linya para itao sa mga nagagamit nin na bisikleta sa kadaklan sa mga tinampo digdi sa syudad ng Naga. Alagad na igwasubot nin nasala kung kaya kinakaipuan magkaigwaning malinaw na orolay. Pero kayan, ang mga business establishment ang dapat magbugtak naman nin parkingan nin na bisikleta na pwedeng bugtakan nin kandado tanganing day maabon ang sendan mga bike o kaya magbugtak nin mga CCTV na ma-focus lang sa lugar na kung saan namumugtak ang bisikleta. Sa report kaya na ipinabot kan mga siklista o kan mga bike enthusiast, piga sasabi na kadakol na sa sendang miyembro ang hinarabunan kan sendang bisikleta, lalo pa na ini madali sinang kalason sa sinambit ng gigibuhon na pagtitipon sa aga. Aatindaran man kan Philippine National Police kung paano dangugon ang gabos na boses may koneksyon sa paggamit kang bisikleta. Aksyon Bareta sa OKFM. National Commission on Muslim Filipinos nagbisita sa Ciudad Dinaga. Ang detalles kan barita ni Carlo Baldosa. Nasa 200 sa pamilya sa Muslim community sa Ciudad Dinaga ang nataan ng dugang na food packs. Di kan nagbisita mga opisyalis kan National Commission on Muslim Filipino kan palikod na aldaw. Pinangutan ini ni South Luzon Regional Director Cesar Maranda asin ni Mike Mustafa. Ang chairman kan Maranao Guild Solidarity sa Naga asin dagos man nagbisita sa opisina ni Mayor Nelson Licacion. Apuer sa pananaon na ayuda sa mga Muslim sa Naga, dakol man da sindang napag-ulayan para sa programa asin benepisyo para sa mga tugang Muslim. Kabayal na igdi ang planong pagkapatindog na sa liring
Slaughterhouse, sigun man kimustapa. Dakulang tabang ini sa komunidad. In kaso magkato ang plano kan city government bilang panutabang nga taon sa presente, ang populasyon na permanente sa Muslim compound sa Naga, iyo ang Maranao Muslim na nasa 300 na ang pamilya. Dagdagang informasyon sa Radyo Lokal para sa 7.5 OKFM, ini si Carlo Baldosa. Gusto ko, okay ka. Banwan Report. Iba pang balita sa lado nasyonal ay pinagrekomenda na kan Departamento de Salud na nadagdagan ang mga rekwisito sa mga nagpupiling mga overseas Filipino workers sa tangaring masiguro na maisidanin na bit na COVID-19 na hali pa sa United Kingdom o kay man na UK. Sinabi pa ka na DOH na tangaring malikayan na pumaibitaran na arog kan mga pangyayari na nagnegatibo sa ansarong pasero sa inisyal na swab test asin sa uri ng napag-araman pagkatapos na magluwas sila sa quarantine facilities na positibo pala na. Iga paliwanag pa ni Health Undersecretary Maria Jose Berere na posibleng nasa incubation period na lang ana virus kaya sa idot na swab test sa kasana na detect perang adaw matapos sina ilawag sa quarantine facility base sa pag-adal sa tulong pasero na lunad sa Emirates Flight AK332 na nakaibanan kan sarong pasero na nagpositibo sa COVID variant kan alisa na sinabitang nasyon na nag-negatibo sa inot na swab test alagad pag-utro daw sa katawan kan 14 dias na quarantine period nagpositibo sa swab test. Nagtutubod si Berhiri na kinakaipon ang kumpletong 14 dias na mandatory quarantine o sa ikalawag din 5 adlaw kaipuan ang COVID-19 testing tangaring masiguro na salbado asin kung nagpositibo talaga uday. Sa uring datos, 14 ang mga nagpositibo sa virus sa close contact kan inot na pasero kan UK variant na sagudgunan yaong pa sa quarantine facility. Aksyon Parega sa OKFM. Sa iba pang detalye sa lado lokal, dumang kita sa Campa Simionola sa siyudad kan Legazpi. Pinanginutan na mismo ni Police Brigadier General Bustamante, ang Regional Director kan PNP, ang sabay-sabay na pagtaonin atensyon o kaya man ang wreath-laying ceremony na ginibo sa nakaagin aldaw sa gabos na mga regional office kan na PNP kabali na ang Campa Simionola ang ikanom na anibersaryo matapos na magkagaladan ang 44 miyembro kan Special Action Force na inapod na Sub-44. Matatandaan kan nakaging January 25, 2015 kan nasinda padumanon sa Mama Sapano, Maguindanao, tangan sanang mag-serve ng warrant of arrest sa halangkaw na opisyal kan mga terorista digdi sa Pilipinas. Alagad na sinda garong kayo inilaog sa sitwasyon na talagang sinda dahil na makakalawas pang buhay. Ang tataramon na courage and bravery ang nagtao nin kusugbot asin inspirasyon para sa kabos ng mga miyembros kan PNP lalo na sa Special Action Force. Ang taon-taon na commemorations ini ginigibo matapos na ipalawas ang Proclamation number 164 na pinagpirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte tangali sa nang dai malingawang kan mga Pilipino ang ginibong sakripisyo kan 44 mga polis na miyembro kan Special Action Force na nagadan 6 na taon na ang nakakalipas. Aksyon Parega sa OKFM. Bangon Banwan Report. Ernie Marvil, O yan at police report sa Banuan Canlupi, Camarines Sur. Ang sinasabing sa investigasyon ka Philippine National Police Camarines luman ka Lupi, Camarines Sur na kondukta ng investigasyon sa pananaga sa biktimang si Virgilio Barameda
Abrira, 57 years old, residente kan Barangay Suok, Lupi, Camarines Sur, na idinalagan sa Picol Medical Center, alagad o dyan sa Sanitarium Hospital sa Kabusang Alagad Mayo na buhay. Ang suspect, sinasabing iyumanan sa rong Ricardo Buras, Corpus, 58 years old, may agong residentes man kan Suok, Lupi. Basado sa report, ang sinambit ng duwa na kay ganing mainitan argumento sa pambulang na manok. Asin nag-apuli sa magkatagbuan ni lunad kan Tremobil ansar ang biktima. Asin hinapot kung anong problema nindo. Mintas tanto nagbulot min sundang ang suspitsado na asin iyon ang itinig pa sa sinabit ng biktima na dala na siya bawianin buhay. Ang sinabit ng inyong pangyayari, nakabot naman asin nag-iimbestigan na ang mga autoridad dapat sa pwede ikadako pa sinabit ng suspect na sinasabing yun ang kagibo kan krimen. Yan ang police report ako, Sir Neman Phil. Gusto ko, okay ka. Bangon Banwan Report! Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Sa gitna ng malalang traffic at ulan. Tuloy ang laban. Panahon man ang karamdaman. Tuloy ang laban. Kahit todo pa ang OT. Tuloy ang laban. Tolak Angin, herbal supplement na may 12 natural herbs, hagod ng hit at lakas ng tolak. Para sa modern day retratan, walang atrasan. Tuloy ang laban with Tolak Angin. Ang Tolak Angin ay mabibili sa City Mart, Raysal, LCC Supermarket, Drugman, HBI at Carlos Drug Stores. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. New Tolak Angin Anak Herbal Supplement Syrup for Kids. Ikaw at anak mo, tuloy ang laban. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin Anak ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ngunya na panahon nin pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Abangan ang programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Ito'y isang alternative health program para ipaalam ang kagandahan ng mga produktong herbal at unawain ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan. May mga impormasyon at practical tips na makatutulong sa araw-araw na pamumuhay ng ating mga kasangga. Kasangga at Kalusugan. Kasama sina kasanggang Angie Marcamonias, Ace Villapando at Zyrene Viloria, ang mga mamamahayag at KBP accredited. Makinig na at maging bahagi ng programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Tungo sa isang malusog at responsableng mamamayan. Abangan ang programang Kasangga at Kalusugan Lunes hanggang Biyernes alas 11:30 hanggang alas 12 ng tanghali dito lang sa 97.5 OKFM. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kompleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo may asenso pa. Cabral Ticulandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Ticulandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Good news sa mga mataas ang blood sugar, health conscious at ayaw tumaba. Nandito na ang Sweet and Fit Stevia Powder. Ang Sweet and Fit Stevia ay plant-based mula sa pinakaunang stevia farm sa Pilipinas. Walang calories, cholesterol at carbohydrates. Ang Sweet and Fit Stevia ay alternatibong pampatamis sa kape, oatmeals, tsaa at sa kahit anumang inumin at pagkain. Safe sa mga taong nagda-diet at may diabetes. Sweet and Fit Stevia. Sweetens life naturally.
mabibili na sa inyong mga suging supermarkets, groceries at butika mula sa Glorious The Stevia Company, ISO certified and world-class quality. DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapon pa. All grocery items available pa more. Dai ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya madyan na ka magabos, asin magsaot sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato. DMSQ Supermart. Makukuha sa ground floor kan Master Square Department Store, J. Hernandez Avenue, Naga City. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Aksyon Barera sa OK FM. Liwat naman nagpapangako ang Department of Transportation na Secretary Arturo Tugadi na matatapos ng una na taon, asin pwede maging operational na ang 4.8 bilyon pesos na Bicol International Airport o kaya man BIA. Sigon kay Albay Congressman Joy Sarte Salcida, piga siguro sa sayo ng Secretary Tugadi na may naglalao matatapos na asin base sa report sa DOTR kan Enero 13. Nasa 72.2% ana completion kana Bicol International Airport asin marikas ng pagpatrabaho kani na yung pinagtatawan ng parodad kang presiding administrasyon sa lindong kang programa kan build ni Presidente Duterte. Ana Bicol International Airport dakulang bagay ni ulit pwedeng iyon na dagsa ng mga pasero ni ulit makatabang paini sa turismo sa Bicol, ulit yaon digdi ana Bulkan Mayona. Pinaglalao man na makakabawin sa pagbangon kan ekonomiya ang nasyon, orog na sa Bicol, udara ka na pandemya o kaya man COVID-19. Pigi siguro na ang maabot sa 2 milyon pasero, ang masisirbihan kan biyahe taon-taon na asin pinaglalao man makakatabang sa inaapo ng economic powerhouse sigon sa Albay Congressman asin ang Albay yung pinagkukonsidera na sentro ka na Bicolandia. Miyan tayo stando nagkaipiraman sa mga eksperto sa salud na dit huli kan bukas sa oras na bukas na ang Bicol International Airport posibleng magadakol ang kaso kan COVID-19 sa Bicol. Aksyon Barera sa OK FM. Alas 5:40 sa iba pa na detalye sa lado lokal, ipinaluwas na kan lokal na gobyerno kan na syudad ning Nagaan malinaw na sumada o kaya man listahan kan na pwedeng pagkagastusan kan 1.4 billion na annual budget para sa taon na 2021. Sinabi kan lokal na gobyerno kan na syudad ning Naga, kumpara ka nakaging taon 2020, nagbaba nin 2% ang annual budget kan na syudad ning Naga ngunya na taon na 2021. Mahapot para naman sa mga nagahapot kung natano nagababa, nagaluyaan na koleksyon para sa tax, mientras na dakol na pinagkagastusan ang mapapadumanan kan na kwarta. Pagabot sa governance, pinagtalaan ang 650 million pesos o kaya man 46%, habang sa social services, idadalagan ang 296.5 million o 21% kan na budget. Ang social services, papadumanan ang population and nutrition programs, educations, health, social welfare and development, housing, as in ang budget naman na 145.7 million pesos, 10%. Iyo ang mapapadalagan sa urban development, urban infrastructure, arts, culture, and tourism. Kabali na ang parks and recreational facilities, traffic management and public safety. Mientras tanto, ang environmental management naman, pigatalaan ng 125 million pesos. Ini mapapadalagan sa waste management, sanitary landfill, environmental programs. Kabali na ang pag-budget naman ng 62.2 million
sa barangay support asin man na community service, habang sa economic stimulus naman nag-allocate manin 59 million pesos. Ang mapapanalaganan sa economic stimulus iyo ang angat kabuhayan, cooperative development, job spare, student employment, digital innovations asin man veterinary services. Habang sa disaster igwasananing ipinagkatalaan na 4%, ang COVID-19 naman pigkatalaan ning 22 million pesos. Ini para sa pambakal nin mga bulong asin iba pang operational expenses para sa mga health services digdi sa siyudad ning Naga. Yan ang total na listahan kan pagkakagastusan kan 1.4 billion pesos na annual budget sa taon 2021. Ang sumadang ini pinagbiliban o kay man pinaghangaan asin sinabi lugod na sana ang nagabos na mga local government unit, magmunisipyo, syudad asin man Kapitolyo, magpalawas nin listahan kung sa hindi na ninda gagastuson ang sa indang kwarta. Aksyon Bareta sa OKFM. Bangon Banwan Report. Iba pang balita sa lokal, mga lokal na gobyerno. Ito ang paninsarong semana para sa road clearing operation Carlo Baldosa. Bangon Banwan Report. Extended paning sarong simana ang road clearing operation 2.0 sa probinsya ng Camarines Sur. Ini ang naging kumpirmasyon ni DLG Officer Melody Relucio, makalis na magpaluwasing pahayag si Undersecretary asin spokesperson Jonathan Malaya. Katakod kan pagpalawig pa ni sarong simana kanasabi ng operasyon tanganing tanggalon ang mga obstruction sa gilid tinampo. Imbes na inero 15 deadline, fix na ni inero 22 o ngunit daw asin sa inero 25 man pupulan ang verdasyon. Nagalawag si Relucio na magiging compliant ang mga banuan sa kasuguan. Urog ng pinalawig mandaan ni ang deadline. Kung matandaan, duwang LGU ang nakapasar sa ilang assessment sa Camarines Sur kung kaya nagdodoble kahit ang mga iningunyan, tangan ni maitawaan pagihagad kan DILG. Mientras tanto, anday ma-comply na tandaan in warning asin papasumitron in paliwanag, siring man plano tangan ni makapasar. Sa mangyayari man na assessment, ihilingon kan DILG. Ang mga ordinansa tangan ni day mapagimpiot, ang mayor na tinampo, rehabilitation plan, asin dakol pang iba. Dagdag na balita sa lado lokal para sa 97.5 OKFM, ini si Carlo Baldosa. Gusto ko, okay ka. Bangon Banwan Report. Nagapalayag na din pag-congratulate si Presidente Rodrigo Duterte sa bagong US President-elect Joe Biden asimana Vice President Kamala Harris. Sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque sa pagtukol sa pusto kan bagong administrasyon kan Biden-Harris na pinaglalao man nila magkakaigwanin marin na obligasyon na asin na pagsunod sa mga pangako sa Pilipinas ang US. Sigon pa kay Roque, biga siguro kan Amerika sa bilog na nasyon na siguro doon kani ana mga pagtabang asin pagsuporta sa seda mga kalyado urog na makan maparibit man sa electoral transition na nagalawom ang Malacanang na magiging mainit ang relasyon kan Amerika asin mga Pilipinas sa tangariga magapadagos ang sa edang marana relasyon na sikon sa Sekretary kana Malacanang. Maiman pigsabi si Secretary Roque kung nakaulay personal o nagpalayog siya na nina congratulations si Roque sa bagong pamayo kan Estados Unidos. Aksyon Bareta sa OKFM. Sa iba pa na detalye sa lado lokal sa Banwaang kan napili kita kunyan, ipinalawas na ni Alkalde Tomas Bonggalunta ang resulta kan ginibong RT-PCR test sa tagapili na kung saan nakasakay sa aeroplano na sinasabing halin naman sa UK asin igwaning bitbit niya na new variant kan COVID-19. Alagadan na gabos na
kahaditan na yan dapat haliw na sigon mismo sa alkalde. Taduang beses ng ginibo ang RT-PCR test na ang resulta negatibo. Para duman sa nag-abot na haling UK asin sinabay na kanian na sa iyang misis. Alaga daw nag-negatibo sa sinda sa duwang ginibong test. Sinda day man tulos sa ipinauli imbes magpapadagos ang sendang quarantine na pinagdadagosan ninda. Base man sa Municipal Emergency o kaya man base man sa IMT sa banwaang kan pili na pinapanginutan mismo ni alkalde Tama Bongalonta sabi na ang pagpapaluwas ding swab test result ini igwaning pagtugot hali sa mga personang embwelto alagad habo na nindang pangalanan. Sinda nagpasalamat huli lamang kan ang gabos na pagkatakot na yan dapat nang halion ta daiman dapat na pagdudahan na igwaning bagong variant ng COVID na yaon sa banwaang kan pili. Aksyon Barrera sa OKFM. Report. Hill de la Cruz. Saron na naman na vehicular accident sa Banwaning Nabuak, Camarinesor ang naikurit matapos na haros magsunod-sunod ang mga aksidente sa sinambitang Banwaan. Mga bandang alas 2:30 kasod ba sa may parte ka na National Road portion Kansona 5, Barangay San Antonio, Poblasyon Nabuak, Camarinesor. Ang sarong Suzuki motorcycle na pinagmamaneho ni Jose Buena Ibadian, 59 anyos sa residente, kan Barangay Santa Cruz, Baao, Camarinesor. Ini ang nagpapadalagan kasi ang motorsiklo sa nasambit ng lugar. Kana pagabot sa may parte kan na Barangay Poblasyon Nabuak, Camarinesor, aksidente kaning nabudalan ang sarong Mitsukoshi motorcycle na may igwaning sidecar na kung saan na ini ang nakarehistro man sa pangalan ni Jason Manaog Timanarik, Kansunados, Barangay Los Angeles Boy, Camarinesor, na kung saan na ini ang pangasadiri kan Aqua Blue Drops Water Refilling Station. Mientras tanto, ang driver kan motorcycle nagsapo ning grabing tama kaya ni ang pinagdalagan kan mga nag-rescue sa Villanueva Tancholing Hospital, San Jose, Iriga City, kan ambulansya kan Bureau of Fire Protection. Alagad ini ang pinagdeklarang dead on arrival kan attending physician. Mientras tanto, ang nasambit ng motorsiklo pati naman ang nabanggaan kani anyaw nang ngonya nakadetini sa ipatura kan PNP. Pinapatanidan kan mga miyembro kan PNP ang mga motorista partikular na sa sinambitang lugar na talagang mag-ingat dahil ang tananutaran na haros nagsunod-sunod ang mga aksidente sa behikulo dyan sa sinambit ng Banwaan. Dagdag na impormasyon para sa 97.5 Bangon OKFM, ini man si Hill de la Cruz, gusto ko, okay ka. Report. Ikukonsiderakan Puwersa Armada kang Pilipinas, Chief, makana Puwersa Armada kang Pilipinas sa pagikan sedang parapayag na si Gilbert Gapay na didi recruitment ang ginigibo kana mga estudyante tangaring magkakalat ni mga membros kana New People's Army and komunistang grupo sa Universidad de Pilipinas sa kuna nagkakagaradan ang mga inositeng estudyante na kuna iguanan in total na 18. Ini ang report ni Gapay ay siya na dapat sana ang pagtapos na kana UP DNA Accord tangari gamapundo na ang pagkalap ka mga komunista sa idalaog kana UP campus. Suportado man ni Gapay ang pagputol kana sinabitang kasuduan tangarig dahil na makabulo sa pagkalap ng mga bagong membros kana rebelde sigun pa sa militar. Nagapon ang kasunduan kan nakaginda taon 1989 kampano ni dating Defense Secretary Fidel Ramos. Hinagad man ka militar na dapat na ipakiaraman kana mga estudyante ang gobyerno partikularmente sa paglaog kana mga soldados o rugna kung iguanin search o kaiman warrant of arrest. Aksyon Barrera sa OKFM. Alas 6:02 nin pagkaga si mapan detalye sa lado lokal. Duwang gayong posisyon ang ipinagtao kidating konsyal Rayan Cedric Rintoy ni alkalde ni Luzon Ligasyon. Sa pagbukas pasanakan taon 2021,
pinag-appoint si dating Konsal Rayan Rintoy bilang acting department head kan Naga City Population and Nutrition Office, CPNO. Asin man ang executive director kan JCM Robredo Good Governance Center. Sabi mismo ni dating Konsal Rayan Rintoy, dakulang challenge ini sa iya, lalo pa na medyo kakaibaan na trabaho sa iyang trabaho bilang pamayo kan Naga City Population and Nutrition Office. Iyon na ang makiulay sa kabos na mga nagtitios sa digdi sa Naga, tangani sa nga sinda matabangan. Apel kayan na kung paano magkaigwaning livelihood program asin magpanagos at pagbuhay kan sa tong mga kababayan digdi sa syudad ding Naga. Sabi ni dating Konsal Rayan Rintoy, sa iyang gigibuhon ng gabos na pagi, tanganin sa ng matawanan ng tultul na serbisyo ang sa iyang bagong posisyon na kinakaputan ngunyan. Aksyon Bareta sa OKFM. OKFM. Gusto ko, okay ka. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rise Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ang rekeng kadalabaw ligmana, sakit yung stick mo. Wala ko parang na, digaya ko ng maasim para pag may kalamansi yung dinibigay ko eh. Sabi mo, 15 boxes na naubos mo. Ano na ang nangyari sa pag-inom mo ng ating Rise Herbal Coffee, Nanay Riching? Maganda po ang pakiramdam ko kasi magaan yung katawan ko, pati yung rayuma ko, yung pakiramdam ko sa likod ko at hindi na sumakit, pati yung uric acid ko. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Bodega Home Plus, your biggest home improvement place. Bodega Home Plus, where you find leading manufacturers and famous name brands of all kinds of home appliances. Bodega Home Plus has a wide selection of sofas, beds, and dining sets perfectly designed to suit your lifestyle. Bodega Home Plus completes your kitchen ideas with a wide array of glasswares and kitchenwares to choose from. Bodega Home Plus, great finds, great value for your money. Find all your home ideas in one roof. Bodega Home Plus, Elias Angel Street, Naga City. Mga tugang, dainan niya to poproblemahon ang pagpasiring sa harayong lugar kan kasentrohan para magsaod nin hulita, igwa na kitang mas haraning masasaudan. Ang saudan sa Calawag San Felipe Market, mababakal ang preskong sira, karne, gulay, sagkod iba pang mga pangangaipo kan pamilya. Marahay na bareta man para sa mga buot magnegosyo. Tatabangan kamukan sa udan sa Calawag San Felipe Market na magpwesto kan sa indong mga paninda sa kantidad na 100 pesos sana ang alda.